Kwthar buisu baba goriya mwtai no tui tini Killa Prita kamiwo aroni lukurok riketal kanei riketal chumui Kwthar tuyo sakno Kwthar khlaiye baba goriya mwtai no khulum laikha baba goriya no puila mwtai kotor hinei sakno Kwthar khlaiye baba goriya no khulumui puntok takhum baba goriya no barok laikha baba goriya mwtai hinmani abo kisani kogya baba goriya mwtai no tui lukurok hohom dodom khlaiye khatung khajake tongthok laimani Prita kamini lukurokni sakao belaikheno boyar sibsaka nainai bedi notice live ipra news ni mangkuligo